Assalamualaikum dunsanak, baa kaba? Lai elok, lai sehat? Alhamdulillah yo. Disongsong silek jo galombang, tando urang Minang baralek gadang. Hadirin, kita saksikan bersama tari pasambahan, persembahan dari Sanggar Seni Suluah Galanggang Nagari Koto Baru, Kecamatan Kubung, Kabupaten Solok. Assalamualaikum, pambukak kato. Talatak puntiang di ulu, di bawah gumpalan tali, asa mulo kato daulu, tigo limbago nan tajadi. Partamo sambah manyambah, kaduo baso jo basi, katigo siriah jo pinang. Sambah manyambah dalam adaik, tali batali undang-undang, takato di muluik manih, tapakai di baso baiak. Muluik manih talempong kato, baso baiak gulo di bibia, di dalam cupak nan piawai banamo adaik sopan santun. Lorong kapado kini nan ko, Pak. Carano ameh kami tatiangkan, buatan Rajo Bandaruhun dianta ka Banua Cino. Bukak saok cigok lai isi, barisi siriah jo pinang, langkok timbakau di atehnyo, tandonyo kasiah banantikan. Tanam siriah, tanamlah pinang, tanam karako di halaman. Cabiak siriah, gatoklah pinang, ambiaklah rokok pamenan tangan. Sakian sambah dari kami. seni.